Satu unit mobil PT-PT di Jalan Palantikan. Sopirnya meninggal di tempat karena terjepit. Persiapan dievakuasi. Ngapain? Ya lupa lah dulu baru Sudah mati ini. Oh, sudah mati. Iya, tinggal ada mangut, PU mami apa itu? Satu unit mobil PT-PT di Jalan Palantikan. Sopirnya meninggal di tempat karena terjepit. Persiapan dievakuasi. Ngapain? Ya lupa lah dulu baru Sudah mati ini. Oh, sudah mati. Iya, tinggal ada mangut, PU mami apa itu? Satu unit mobil PT-PT di Jalan Palantikan. Sopirnya meninggal di tempat karena terjepit. Persiapan dievakuasi. Ngapain? Ya lupa lah dulu baru Sudah mati ini. Oh, sudah mati. Iya, tinggal ada mangut, PU mami apa itu? Satu unit mobil PT-PT di Jalan Palantikan. Sopirnya meninggal di tempat karena terjepit. Persiapan dievakuasi. Ngapain? Ya lupa lah dulu baru Sudah mati ini. Oh, sudah mati. Iya, tinggal ada mangut, PU mami apa itu? Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.